Borom gwnang Probir Kumar sir da wngkha? Sir, o Swrangchati channel Habanokni bwkhaktwi call khaimani sir. Ha? Swrangchati channel Habanokni bwkhaktwi call khaimani sir. Oh, acha. Sir. O mai chai tongmani kisa. Okay, sir, sir, sir. Sir, kisisa swngmung tongmani kaitham kokthaino twiwi kisa sina muchungmani ta apnini khuktwi sir. Acha, acha, acha. Sir, puilano Swrangchati channel Habanokni bwkhaktwi haino hai kha kuphur bai hambai. Swngmung ta obo se sir do. Miyani je press briefing ekheba norokni kaisa koktwma kuthum panda je press meet khlaimani, press club o hai le sir. Sir, aro je apni bai je achugwi tongnai khoroksa apni songnino AAP ni adong. Je apni kok samano selengmung phunukha, bo sak phangno live bo phaikha, je apni kok je nongkhormani abo wrong kok ongkhorkha, yakheba chaya kokthai ongkhorjakha. Abo bo kokthai chaya wngkhana sir? Abo to borokno sai mano, borok ano swngkha je, ei, apnini ei je Greater Tipraland no somorthon do khlai. Hwnkhe abono ang directly khlaiya hwnwi to salaiya. Tubu saka je chwng to, ang to IPFT bo khlai phikya. Chwng Delhi o 2009 ni simi Jantar Mantar dhorna riwi chwng phaikha. Abo Songbidhan ni article 2, 3 o tongo je, jekunu jati jodi kwmana naikha khlai borok abono dabi khlaino mano. Sir, ani swngmung obo ya sir. Ani swngmung obo se, miya bo je press briefing o apnini kokthai je nongkhormani khukni. Abono chajakya wngwi selengmung phunukjak, apni bani logi o khoroksa tongnai adong AAP ni. Je saichung live o phai apnini against o kok samani, abo bo kokthaino chajakya wngkhana, abono se swngo sir. O, abo bodoi o chini bubagrani kokno kisa samani no bodoi chajakliya. O je ang hwnkha je 23 ni pore jokhon Greater Tripura Land rimya hwnkhe bo Tripura ni kharsi thangano hwnwi o kok sama abono bodoi chajakliya. Sir, sir. Sir, ta kisa swngmung. Chwng to kwpal hamya abdi bokhoroksa siya bosongni haino khobjak bwlai sir. Bahai khe hwnla abdi khungthai bara. Abo to abdini khuktwino perjak miya o je Tiprasarok prosasonik chalokna rwngya, yakhai ba chwng power no use khlaina rwngya je sorkar chalogwi maya. O kokno bwlai sir. Hingke tabuk jehetu apni bo khoroksa bukung bara o khobjago hingkai je apni le je koktwma, sorry, rajniti yakheba politics ni haparo yakung rimani, yapri barmani. Jehetu chalogwi se manlaiya. Chwng to siya. Abo hingke to bahai khe apni bobo wansukmani twiwi apni o politics ni haparo yapri barkha sir. Abo 2000 ni simi 2005 o. Jeta chwng IPFT hinwi jokhon Khumulwngo chwng bo aphuru 18 ta tubuni phailaimani. Sir. Bujikha? Kintu chwng nijera se kunu neta bai neta si kunu satisfaction kwrwi, khoroksa no khoroksa office chwng 5 bosoro panch jona chwng CM ma selaikha. Ses porjonto 5 bosor chwng purno si khlai malaiya, hwnkhe to abono proman wng thangkha bwle abo. Sir, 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 tei kisa kok sajokmani kwlaikha. Je apni to saya o jorao je sudu IPFT no, apni to Tiprasarok ba kungthai bararok, apni sakphangno bo khopkha hai si kok. Jeta rok, rok to totally yakeba miliwi. Abo entire Tiprasa ta. Sida aro confuse tongo borok rokni, yakheba lukurokni, hingke to kwbangma lukurok khorang tisai mano aboni twi hai bwlai sir. Phiyaba tabuk khorsa tai kwlaio je Tipra Motha. Ang borok nino kha nangwi samani ya, jeta practical o nukmani, tabuk to borok ni CM selaiya kho. Selaiya kho. Tabuk se jotoi borok ni je Motha thigwi tongkho, hai bwlai sir. Hingke tabuk kok hai o jaga no jaga je apni o politics ni haparo yapri rimani. Jehetu siya bosong ba, abo apni khuktwi berjak. Bobo yakheba bo ki lukurokno adang madang da wnglaino yakheba bwskango bwswk jortwi tamo naharmung sir? Abo to khna, ani dirgo rajnoitik obhigota, nini boyos bwswk wngkhna? 36 above. 36 above, hwnkhe norok 80 soni danga manjaya kho. Sir, sir. He. Laibuma kisa naikha chwng. 80 sonni dangao Tiprasa bai wansa emon ekta sentiment wngkha, aphuru chini bororok khub mane tongnani khub kosto nangkha. Chanani nwngnani joto kisu. Hwnkhe aphuru chwng TUJS khlaio, TUJS khlai chwng ADC, TTADC sanmani. Kintu erpore bo, doh, abo jai hok, erpore Congress bai alliance wngwi abo 88 o hwnjak kheno, TUJS and Congress alliance khomota phaikha. Aphuru onek, tar mane bubagra bo majority wngya kho jora o sir na? Wngya kho, wngya kho. Bubagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, bobo majority wngya kho, hai ble. Hwnkhe aboni pore bo tuktak koto mini abhai wnglaikha do. Hwnkhe oi je Madhobari o je somoyo ei je Mothani bolong jeta pot oborot khlaiya jaba, aphuru andolon khlaiya jaba. Aphuru encounter wngkha ble. Aphuru bo haino chini Tiprasarok bazar se ongkhari malaiya, berman chanani malaiya. Abo chwng nukha, mane yasi yagra office o thangnani khub tape klai thangkha. Phiya ba, abo jaga o kisa sir kwcharo ang swng nono muitu khainani o ha bubagra jeta paithak Maharaj Pradyot Kishore Debbarma. Phiya ba bini le kwrwng kwrwng thaio chwng ma thangkha mangpili ma tisakha bo to khorang tisa ko jora o. Hoito 80 son jaga o bini majority wngya kho. Wngya kho, wngya kho, wngya kho. Le tei kisa kok, je ei je 23 August o chwng jokhon Jela Porishod Protista Divos hwnwi chwng 23 August o 2015 jokhon Agartala birat ekta gathering wngya doba. Sir. Aphuru bo to Agartala sabo ba sabo it khitarkha, sabo bodol khitar kuno abo palsi manliya, aphuru bo haino chini borok onek effect wnglaikha, abo bo haino charidige sorwi thangkha, mane khub tap wngwi thangkha. To chwng abotwi mankhlai se ekta chini jatiyotabadi hinwi chwng ekta khlaina thangphano aro ekta sampradayikota ni sur suri phaio hwnkhe abo Assam ekla o pahari Bangali, i abotwi chwngwi thangkhe uko, o 26, 27, 28, hingke o swkango Manik Bhandaro driver khoroksa wanjwi bwtharjakmani. Are nwng aino yaphao naiyaui norok duino abotwi bo hamya tang khlai khna ba bo bodmasi bo wngkhna no romwi phungsa phungni thapri khai tonwi norok thana o information ri rikha khlai ba abotwi wngla khamble kintu o chikinsa ghotona twi chini yang Dhalai district emon obostha wngkha gari to cholelaiya no 2 din. Acha. Erpore thom thom, tabuk bo thom thom ba. Emni to o je rapist, jekhe ba culprit, bo to langma choya kheno ble emni sir na? He, choya kho. Kintu to abo to ang, belai majra kotor ya, kintu lukurok se khlaio abo. Ang nukya, kintu jeta alochona ba aro jara aro thangya khlana borok mano khunju bo rajak, hwnkhe o sakni manwi bo rajak, lwi bo rajak. Sir, chwng aro thangya khai sao, just aboni bai kwrwngmani main uddesho hwnkhe miyani press briefing, press briefing. Abo ang kaisa mane ekta udahoron mane nono ang siri nai mansi, bujikha? Sir, sir. Hwnkhe ang adino Pradyut ni bepare samani hingka khlai hai se. Maharaj ta sir, jeta Pradyut mane apni, Maharaj. Boni buma to, bo to Bibhu Kumari Devi ni bwsa ble, bo tabo chini Kirit Bikram ni ulni bwsa bo saichung no. Hwnkhe age to Proga Devi song abo ageni. Kintu buma jokhon revenue minister tongo chini jut amolo, Congress TUJS ni amolo. Tokhon se Malonchini bas oi je quarter complex ayang pub side phasing rao. Wanjwi rokno bole Maharani ma hingka khlai se aswk bai si bo 3 ghonta, 4 ghonta, 1.5 ghonta jaga khlai bai khlai borokno allotment di rikha. Sir, o jorao gonotontro da, yakhai ba rajtontro da? Hi, are jut amol bolte tamo 88 ni kok se abo. Abo to hingkai ba apni songbo bagwi maya hwnwi khorang tisarani odhikar wngkha bla apni songkhe tisa maya diba aphuru sir? Na, ani kok khwnalai. Sir. Hingke tamo wngkha toisa o 2007 de 8 o hwnkhe o je Malonchoni baso chini borok rok raja ni jaga, khas jaga hinwi dokhol khailiya de ba? Tabo bo tamo jani amno ya ground khai rikha. He, o je age je ei Rajyopal ni obo bobon ni yang GB thangmani debra phasing ni abo. Abo park khlai rikha tabuk. Aro chini Tiprasa rok onek dokhol khlai rikha, baksa tin bera lai, tin nukhung lai khlai rikha, jotono dokhol khlai rikha. Kintu 2013 ni nirbachon ni somoi Manik Sarkar tamo khaikha, result wngmani sate sate no aroni jara dokhol khlainai rokno Tiprajwk rokno hor mane diboro thangwi buprak prak khlai ekbare tin tan bike buk bukhau paiwi abo nini case face na bai ekbare Arundhati Nagar rungsa rungwi rikha. To aphuru to nwng Pradyut Kishore jodi chini dophano aswk nwng maya nangwi aswk hamjagwi tongo nwng aphuru to ekta 2013 o jeta khorsamani apni bo to aphuru Tripura haste o bini politics bai kwrwngmani kintu haste o phaiya kobo. Kwrwngjak phano haste o phaiya bini kwrwngmung paiya kwsaro jorao. Aboro botoi bo student paikha, pai botoi bo Congress o aphuru join khlaikha bo. Joining khlaikha, phiyaba apni bo sai mano Tripura haste o CPM ni jala bai emon kuno politics aphuru bokhorok basawi bini yakhe chini Maharaja khud nije bortoman o haste o tongnani tong kesep. Hai ble? Tabuk tong kesep no ta. Tabuk tong kesep no. Hingkai o jorao to bubagra mature wng phano haste o bini je tong, omthai thik khlaima thaio. Borok phaiwi obo hai khe coverage khlai phiya kho. Coverage khlaimani yagulo to emon kwrwngsa phano bad kwrwi je bubagrani mangpili kwrwi tabuk. Khorang tisaya nini kwbangma jagao against do je choba khaiya, nini kwbangma twi Supreme Court, High Court o to case khlaijago tongo. Hingke tabuk mo hingkai swngmung bo se kotorma sir, please sir, sir. Swngmung obo se jehetu apni hinka Pradyut ani bwsani soman, hai ble? Abo to apni sao. Phiya ba Ani bwsa okrani boyos bo to 42 bosor ka. Jai hok, aw, aw, ni soman. Hingke tabuk, hingke tabuk jehetu apni to rajniti o onek obhigota tongo, onek bosor ni swkang no. Rajtontro pai gonotontro hapmani yagulo apni songni bo okrani hisabe aphuru sinai nungnai rok ba je odhikar tongmani je o jaga bagwi rigwi tongphuru tabuk thasing apni samani kok. Hingke apni songle aphuru tamoni karono o jaga bagwi manglak hinwi tabuk Bibhu Kumar Devi bai alochona wngyawi tabuk o kokno khursatai kwlai tongkha sir. Chwng bro bai kok si sai bro to montri level o tongo, chwng to aphuru divisional level o se tongo hwnkha khlai ba. Chini kok bono bo bai malainani se chwng mane malainani somoi se kwrwi boni. Salai ba. Othocho dol kaisa mane borok le Congress. Chwng khe TDS. Hai to bangla chini to hogra rok tong blai. A somoyo Samara Charan Tripura, abo nini Sukudoyal Jamatia, nini Dau Kumar Riang, Nogendra Jamatia, Roti Mohan Jamatia, bro se aphuru bo MLA. Hingke sir, tai kaisa miya o norokni no AAP ni bwkhaktwi je clarification rwmani, jeta apni khukni kokthai permani miya press briefing o. Abo apni songni AAP ni ideology o kwrwi apni no sak phangno no borok beri rikha. Je apni ni kok samani wrong wngkha, chini ideology obo haiya AAP ni, yakhe ba Aam Aadmi Party ni, oboni twi le tam sanai? Na, abo ang nijeno onubhob khlaikha. Mane apni Na, na, sate saito hoito kisa bul wngkhna. Hai khna. Kintu kokla hai se, bujikha de. Ei tabuk jeta Pradyut Kishore jeta Maharaj, sir, Maharaj. Ei je khomota to phaikha ADC o. Thik ase. Kintu phaimani pore o tabuk je situation choli tongo, onek jagao onno dol no, onno party no borok meeting khlaina riya, bupra supra topra ebong nijerani bisingo no oi je Mungya kamini ghotona nini o ayang Bishalgarh, ayang oi Jampui phasini je ghotona. Nijera nijerani bisingo se ei je vote paimani pore wak tau nok huk swbai srui onek to chwng life o nukha belai. Sir, Mungya kami o to abo haino choli tongo. Mungya kami o buphurni ghotona no saka. Na, na, abo ki Pradyut ki abo no ki thamo me bro to, bo to sao je na bhai jor josti ba ki bono abo twi tak, kintu boni je ei je mane grass root level ni je ba division level o jara tongnai bro ki abo twi rok no thamoi miya da ba. Sir, hingkai abo hai jodi khorsalai thangkhai. Nwng bai chwng mang da tangwi tonglai sinai. Ani kok o jaga tangklai. Thik ase, nwng kaham khe nwng bo Tiprasa, ang bo Tiprasa, chwng thansa klai se chini jeta nangmani ba chini jeta proyojon. Abo no se chwng satai. Hingkhe tabo acha, ang apeno ulta swngpi wano. Je tabo je Greater Tipraland, aboni kuno article je tong ba ya, abo je jemon chini Rusnabad, chini Kumilla, chini Chittagong, aborokno ki chwng tubui de mano, abo ki sombhob de? Greater bolte Abo tabuk je word je shobdo nongkholai phaimani. Abo hwnkhe apni jodi so abono clear wngna muchung khe salsa chwng invite rinai Maharaja bai apni achukdi. Apni buphuru jora tong chwng kokdukni bisingtwi kwrwngnai, apni bai Maharaja no chwng achuk rinai. Bono clear khainai jehetu bini khukni kok bwlai sir. Bini khukni perja bono clear khainai. Just chwng achuknai apni songno. Hingke tabuk kok hwnkla hai se chwng jemon ei IPFT wngwi chwng Tipraland sankha. Ba chwng Tipraland samani wngkha tamo hwnmale chini ADC ni ekta boundary tongo, ADC ni ekta ai nini obo delimitation tongo na. Apni to khoroksa IPFT ni bo, apni to khoroksa IPFT ni bo adongwi phaijak. Je 10 din jabot jokhon gerok phuru chwng sakphang a jagao mangpili risao no apni songni je Supremo borom gwnang mwchang sir NC Debbarma cabinet minister o jorao Tipraland mankha hwnwi je samani, abo bo to hwnkhe tatal maya kho Tipraland tabuk bo. Maya boro manai ba, aphuru to chwng iya kaklai khablai. Chwng to aphuru ano jakong swbai buya de ba Lephunga o, e bole chwng Rajeshwar, chwng bai o, iya Binoy Debbarma, advocate Binoy Debbarma, bo chwng abo IPFT Tripura ha hwnwi wng khablai aphuru. Aphuru boro si borok ba, Boromura o iya khlai. Paithago mono sina muchungnai. Sir, hasteni joto lukurok gosiwi naharo je o ha 184 jon bai hapusi klangjak, emon kunu neta, montri je o hasteo 184 rajani laibumano kok thaisa phano saya hwnkhe tabukbo any politics o bason kaisa phano rilai maya. Hai ble? Raja Maharajani no o laibumano sotonwi bason ba rilai ble? O laibuma abo to nini o Khnagadi, khnagadi. Hingkha khe tabuk je chwng bortoman o hasteo tongmani. Salsa obo Raja Maharajarokni ha, yakhaiba paithak ha Bubagra Maharaj Pradyot Kishore hwnwi chongjago, abo England phonto aboni proman. Abole apni gosiwi da naha? Tam gosi wngni ba. Abo to ekta itihas, kintu abo je ui je nini 500 bosorni ageni, pore to abo to gonotontro desh, hingke to gonotontro bai chwng jehetu, Gonotontro to 1949 simi se habo. Hingke tabuk to 1949 simi se habo. He, kintu gonotontro o hapmani pore Tripura rajyo tamo tamo mane iya bepak rajani jeta khomota na abo khorbo khlai paikha bo. Abo to India government jeta chwng tongo, chwng nainai hwnwi agreement khaitani tabuk India government chwngno je tolao khiklai tonikha chwngno khel khaiya. Abo to Bubagra abono twi to koyekta khorang tisai tongo. Borok je rajtontro o swbaiwi gonotontro o habwi mani bolteno Tiprasano butharnani bagwi abo to borokni khuktwi ya, phiyaba je thaio chwng thangwi kwrwngwi kha halok, o halok kwrwngwi je gosiwi barja nanai Tiprasarokni constitution right, nini economic ni, nini orthoniti emon kunu durbol khlaiya norokno chwng tongo hwnwi gosi nanai rok se tini tumung obo hai khe sak nangya khai chwng o majority ni jagao minority wngwi thangkha, abo to Bubagra ni bo oro kunu dus kwrwi hai kok. Na, boni to kunu, bo to oro dus kwrwi. Kintu jokhon mane Khnagadi sir, paiya kho. Hingke jokhon sudu Bikram bo MP wngkha, he? Aphuru abo play khlaijakya. Bupha ya nini abo MP wngkha bwle. Pradyot Kishore ni bupha Kirit Bikram MP wngkha. Jora mankha taisa kwrwnglai phre. Hingkha khe miyani je press briefing o, sir, sir. Miyani je press briefing o apni kisa kok lai samani abono apni bul sainsi jeng gosiwi naharkha hai jebla na? Ang abo nijeno mane ang ko tini live khlaikha bwle je abo mane sala thang bibhinno chini ei je Tiprasa bai kung bara jeta ekta kichu wngkhlana o jaga o twlangwi political game thwngna nai je chono je chwng je hoirani wngmani. Je Tiprasa rok bazar o ongkhorwi maya wngmani abo ani sobche mane ani mokolo kwphao, bujikha de. O hai wngwi sate sate chwng abo sudu chwng tabo educational development ebong nini ei je hospitalized development ebong orthonoitik development ni pokhe o chwng samung tangya khe chwng jephano chirik di, chwng kunu jaga sogwi man glak. Ei obostha o. Okay, sir, phung kaham kwrwng phinai haino hai apni bai salsa Maharaja bai jora achuk rinai je Greater Tipraland ni kokno bono clear khainai do, sir. Hambai, hambai, hambai.